Maredehita sian bukwede nomor 20 luet sada rodia 2 hatani Jahoba. Hatani Jehovah, si padame joma pangoluani, halalas diroa, siap uliroa, minamar sakit. Gogoni debataki aluana bersea siana sajea nasati namina tadam soditopa Hatan itu hata, songon epistel dihita, di minggu tasadarion ima minggu Septuagesima, tersurat di Kolose bidusada, mamuka maisian ayat 24 sa'ro di ayat 20 sia. Songon nasomal tajahama marsori-sorin di ayat terakhir rap maita majahasa. Songon omma hatani itu hata. Lasdo rohakun waing diaka hapor suhaku nahumokop hamu jalamarhite sian dagiku ugoki na hurang dope diaka na tinaon ni Kristus umokop daging na ima huriai Naung gabi parlaloni idoau ombartu pangaradot ni debata na pinasaad na Tuhan imana mangaoy hatani debata naung dihamu. Ima hahomion nabuni najolo sian mula ni mulana marsudut-sudut alain waing dipapatar do tuakana badiana. Aitu nasidado naik pabotohon di debata turung ni hamulion ni hahulumion. Ditogatongani aka parbagi ima Kristus di bagasan hamu si horhon pangirimon di hasangapon. Ibana do hubaritaho kami hupaingot jala wajari hami nasa jolma di nasa habisuhon laho pajongjong ganup jolma ripas di bagasan Kristus rapita majaha ido huhalujahon mardongan parukilon marguru tu hagogo onna nagogo situtu makorhon di bagasan ahu ima sahatna martua do akan manangihon hatani debata naupiopsa jala namangulahosa amin. Maredema Kor Ina Naomi.
Mare dehita sian buku de nomor 174 ayat sada taba opat torop dope nasihati. Sorop dope nasihati dihasapuran rea ipehamu berdosai saya damang dainang tarimangi majo satokin akka parulauta nataula di bagasan pornguluota siap hari naso dialomohon rohani dongat tajolma tarlumobi tuhata atong sian serep dot uduk ni roha beta maita ro tujulu ni arupan ni debata lau manopoti saluhutna dosata martangi yang mahita di bagasan rohata ganub. Ale amanami jala debatanami na di banua gicang. Pargogo na suatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saleling nileling na do asi ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa maradopoko, jala jok-jok do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, o ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami,
Amin baga-baga ni debata taringot tuhasesani dosata. Songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehova. Tung na solomodoro hakku mida hamatean ni parjahat. Na lomodoro hakku mida hamu mulakna asa mangulu ibana. Asa ngapon ma di debata na digicang. Amin. Tahu ma di puji-pujian dan dibuaton paduan suara narwastu.
Marede hita sian bukuede nomor 140 sia ayat 2 hotok tong ihutonokku. Dia jupangau Tuhan sada sangoko nama nogu-noguau Tuna sonang sangoko nang ditono mateo nahumo Sama suka manean Tohak nasu murungi Manang habe namasan Kasiro harsate Dioko Hatani debata songodala tungolu nai baru dihita di mingguon iman atur surat di Heber 10 sada ayat 40 songonoma didok. Aina dengga do ditahi debata lehononna tuhita asa unang sahat tuhari pason nasida sorap dot hita salinari Aina dumengga do ditahi debata lehononna tuhita asa unang sahat tuhari pason nasida sorap dohot hita atong rap mahita mengidogogo sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tuhatami amin. Marede ita sian bukuede nomor 210 sada ayat sada tabbatolu Tuhan Yesus si parmahan. Tuhan Yesus si parmahan oh biru Hatidakon maha porsiao tai songon nahin hatidakon ni dongata saha porsiao di portibion rap madok mahita
Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, nama nopa langit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai. Imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, nama naun na Bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di haupinar silang, jala tuat tu banua toru dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi Porbadia, jaladong sada uria nabadia, uria atau panialak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu dosogot daging nihalak naung mate, dohot dia nguluan nasora sudah. Amin. Tabigema Kursian PP GKP Padang Bulan. Tabahat ni tikting parjolo dohot paduaon, di hari Sabtu tanggal 22 Februari tahun 2025,
maringanan di Gereja AKBP Uskup Agung Pranoto Medan, naing majalo pasu-pasu parbogaso ma ima almara Dwi Putra HM Sitopul SE, anak ni amata Insinyur Max Arthur Edward Mauliate Sitopul Nahinan, dohod inata daima ani rota boru sihobing BE, nama ringanan di Jalan Bunga Bangsa nomor 10 Simalingkar B, anggota ruas ni HKBP Pardumuan Resort Simalingkar B, dohod Orwana Grace Hilary Ingrid Situmorang SAK, buru ni amata Akting Hamonangan Erwin Situmorang SE, do tubuni inata Kombes Polisi Purnawirawan Dr. Anda Roslinda Sianturi AKMM, nama ringanan di Jalan C. Martebing nomor 6 Medan, ruas ni GKPI Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor Sada. Ima tikting namasa dihita, lao paradion rohata, lao manangihon hatan itu hata, marede mahita, sian bukwede nomor 186, ayat sada saro di ayat tolu, jahobado haposaki. Jahobado haposaki, namang ako'y rohaku, napatiur adati, ulos iba'y makaku, sonang taktong rohatiyon, iba'y nidebataku, atin nadulong aku. Nataw hapos ang sinuto, doon di mataku, ay hono na taktong burjo, tambay ng uluwaku, nagagahos ay tulus ng sinakamirohamu, pasat na pinugamu, nagdudihang upahono, ude na holong kaha, iho ay say dapat sano, natawa pulang unang, usan ang naibain mo, nasay tokong porsea, maluwasi ang Damai ni debatanan sumurung sian saluhud na harohaun. Imana mangaramu di hati-hati dohod pikiranmu na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan ta. Amin. Oras madihitan saluhud nang damang dainang nahinahulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Nang songoning aga dongan na puso na dong di tunga-tunga ni Huryaon, hata ni dibatang di minggutang sadaryon, di minggong Septuagesima, nagabing mutihan na arga di tunga-tunga ni Paranguluta, imana surat di Jeremia, bidung 17, mamukamay siya na yan 12, sahan di ayat pasal bulu waluhon asa hujaha dihitam saluhutnam rap mahita tumangi hosam las tabuga bemam aga bibel nadong di tangat taganut tangiang ni panuri rangi we habang sani hamuliaun hatibu siang mula-mula hajongjongan ni habadiaun me
Ale Jehovah, hodo pangkirimon ni Israel, saluhut akan nama dari koko gabi tarurak, akan nama balik sianau ikut tersurat guarna tutano, ala tinadikon nasidai mual niaik hanguluan, ima Jehovah. Say homa pamalumau ale Jehovah, asatung malum huhilala. Say homa mangurubiyaw, asatung dapotan pangurupiyo na, ay hodo dipuji rohaku, ay hodo puji aku. Ida ma, akan nasida maduk tuaw, di dia dohata ni Jahubay, ua Roma ni anway, alayang guwaw, dang husosoton gabi parmahan aw magihutok ko, jaladang ku halumohon ari na marjiay, hodo boton sang, kata naruar siya bibir hupe, patardo di julo ni bohim. Unang tunggabi hasong goton ho diyaw, hodo hapurusakku diari hasusaan. Iko tarurak niyan akan na mga liliyaw, alay unang tarurak ang guwaw, iko tarsonggot na sida, alay unang tarsonggot ang guwaw, paroma tuatas na sida ari hinamago, jala silopidua hapipidom na sida, ido sahat ni padohani. Damang dainang na nahulungan di bagansan Tuhan ta Jesus Kristus, ala minggu siang dong, par minggu non, waktu tabu itu tapaki agak lumiling sautik. Ala ni buih rahami di leon kesempatan sautik dia kadamang dohodai nang patadaho diri. Nah tapi nian ngatar surat di tertib acara nong adong dihita. Ya hami pandita janri si manjutang na mangula di huria gegabi patubak. Jala sares tunga tao do behami di huria patubak. Ada orang sotusi, siya tahu kami marhalado di huria gigabi na dong di resort Nassau. Jadi dong siya taon pindah matu patubak. Nadamang dohod dainang na manubuhog kami ima buru si mangucong, utan namin siya si pahutar. Jala inang padita di jabu buru nadeak. Tulu madadanak di hami dua may bawa sada may naburu. Jadi nung kasikop ben di patu-patu hanta lani imagine na buhi huwag kami partinadaan tuhita kamanginang na hurang lubian no dia ka partinadaan ibuhi may marsirariak kita dung sipul parmingguan. Nadamang dohod dainang na nahulungan di bagansan Tuhan ta Jesus Kristus dihirim rohani sekber uem do anggo jamita di mingguan mabuat jolma manang mabuan ruas ni huria asa gabi marpakirimon na mangudu tu debata. Ito magkanaw dolan ni jamita tao di dong jahubado pakirimota. Alaya hado na neng taputihi marhite-hite pardalanan ning ulo ni si Jeremia tarlumubi di horong ni banggas diturpuk naung tajahan akining. Na parjolo sa halin na neng idaw ta adorang sotusing tu adorang sota siganti do pemuti hali tonga-tonga ni turpuk naung tajaka naking di partikyanon. Raboy do tahida songod dia dong ulo ni si Jeremia naguk parukilon jala naguk parsoryon. Alani ido tahida no dison songod dia do si Jeremia makirim di si taunon makirim di parsoryon parukilan hamaulon dohot saluhutna hasusaan na ape jala mangihut di tonga-tonga ni Goduna. Jala hasusaan ni marhite-hite turpukonan non nang penang magkirim si Jeremia tu debata di balua alay tongdang marahausungan do pihasusaan ni. Alana sa hatu udut ni turpukonan non ida-idot tata sigat-sigati masay godang do barukilan ni si Jeremia nagabi sa dana puso ni debata. Na parjolo sa halin na nang idot si Jeremia on dada panurirang na dohot tu habuangan. Alay panurirang na marjamita di tonga-tonga ni pasi-pasi ni bangsa Israel. Parjamita na dohot marjamita
tuangka na tua-tua, tuangka naung lansia, naung marumur, di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu. Na hamaguan diak kapargelengon ala ni habuang Babil. Ala nido di bagasan o bason damang dohoday ng nanahulungan. Di bagasan tuhata Jesus Kristus. Masay kontroversial do haroron ni si Jeremia di tonga-tonga ni bangsa Israel. Buasa di do songon na adong paraloan manang adong parohaon na majuang di tonga-tonga ni bangsa Israel taringo to si Jeremia. Tabereng do ibidusada ayat na paunopon. Dia lusi si Jeremia do panudoon di debata di dok Tuhan na bajar do piang. Hatana bajar na neng tayo dari son, ya mungkin mulut aduk bajar-bajar. Berarti antara ni 15 to 20 tahun dope. Alay dito do debatay ba nagabis sada panurirang. Aharon na neng taputihi marihiti-hiti di tonga-tonga ni ngulun ni si Jeremia. Tatu sahali dang ulaon na maon na muraon. Alay ulaon na maon doon, ulaon na matsaydugdug doon di tonga-tonga ni sa halak na poso. Mabuat jamita manang marjamitay, manurirangi, mabuan haluaon, tutonga-tonga ni, akadsoloma naung daw, sudut na tumuha siya ni bana. Mularong nuaing diskon naung marumur, 70 tahun. Adong naung marumur, 80 tahun di hamuak ka makina. Somal na duwi, say gumurang guna tua-tua, makataho sila honon na, nung gumudang sira hugugut, siyan na ginugut mo. Alani mo lo makatay na poso, si pata, gamang do na posoon, makatay dito nga to nga niluluan ni naka na tua-tua. Buhasa, ay sutungan nun, dinilay manang diputi ni maaw. Ayaw na bahasar lupi na nga dong, lupi pamutuak ko. Buhama do honok kumakatay. Di julo ni situan na toropo. Herasongon nido, hadirion ni si Jeremia di tonga-tonga niyaka. Bangso Israel manang pasipasi na sudohot tuha buangan. Alana na dohot tuha buangan, ima na marumur 40 tahun, tutoro. 20 tahun batas na. Dang dohot di siya kalansia na sudah gugu. Akan na sumargugu, tading do di Israel, di Jerusalem, ima di Guari, pasipasi ni Israel di sitadi. Na namang doon dahil nang nanahulungan di bagansan Tuhan ta Jesus Kristus. Ima na parjulo si Jeremion ima sa panurirang na mengalami panulakan. Bahasa Batak niyo agak mauldo. Penolakan. Dia adalah nabi yang tertolak. Na terjua do ibana manang di tolak halak do ibana. Dang dijakon. Nabi na so terjakon do. Alanina paduahon tabereng dihamu dan damang dohoday nang nanahulungan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus. Di pardalanan ni ngulun ni si Jeremia. Tabereng do masay takas songod dia ibana manurirangi. Jala di ayat na pa 10 ono pon ayat na pa 2 hon. Bahkan sebelum ni ayat 10 sada, bidu 10 sada. Boy do tabereng songod dia si Jeremia. Majalo pajuaon ni bangso ditolak ibana di panurirangon nai ala di baritahon ibana naikon uhumon na mabangso Israel ala ni dong sahutana na di Anatot dangolo majakon ibana diluati manurirangi bahkan di dokdope molo naing gajang umurmu asa unakku pamatehami ho unakku pusahami ho unakku agohami ho sam unang mamanurirangi hodison, jala unang mapapatar panurirangom mi, di tonga-tonga ni luaton ninna di Anatot. Jala moro di patorak kodope di pabuah hodope, ang guagon nami ma hosam. Maka Jeremia mengalami depresi. Salah satu nabi dalam perjanjian lama. Saya ada panurirang di perjanjian lama. Nasihat mengalami gangguan jiwa, di paranoid dan depresi tingkat tinggi adalah nabi Jeremia. Ima panurirang Jeremia. Alana ditahi do ikonagon hosana. Alay taida muse di ayat na pa 10 pun ayat na pa 2 hun. Ngeri ni si Jeremia di tonga-tonga ni nguluna sa halak bajar-bajar. Sa halak pamatang na
dikekang debatado sa sitong na pardalanan ni ngulu na disi. Buha manginang dilo disi. So tung dibuat to sada buru-buru gabi pardi hutam. Dilarang menikah. Jeremia dituntut debatado si Jeremia asa gabi selibat. Tidak punya keluarga. Sahalak na ditekan nguluna. Sahalak na diodihon naung dilele nguluna naung tarodam. Bobonosan ditong-atongan ni hapanuri rangoni. Aturan na niyan. Doon ni debata mamanguli mahawasa dong nang martukar pikiran. Marhasohotam mahawasa dong inatam dongamu masih tukar pikiran. Alai di orai debata haru ibana marhasohotan unang. Jala unang marpinop parho unang adong anakmu dohot borum di tong-atongan diluati. Akhirnya Jeremia menjadi nabi. Gak bisa ada panurirang nahapuluam maimana. Mulolak mata mandok songot tadiang na hapuluan. Pijil sasada ibana. Madaul-daul di tonga-tonga ni pardalanan ni ngului. Tangan dong-dongan na martukar pikiran di tonga-tonga ni pardalanan ni. Atong tuis di ibana mangalu-halu. Maka Jeremia sampai adung ni si Jeremia. Mana kita bilang dengan adung-adung di Jeremia ratapan. Alani dang dimoto si Jeremia be tuise do aduhononna. Tuise do aduhononna ay dong sahutana pe dang dongan na marpikir. Dongan sahutana pe dongan na saulaun. Alay dongan sahutana pe marpuri-puri mago do. Tutong-atongan ni ngodona. Nada mang dohoday nang naulungan. Mulo tapi akon majumusi. Si Jeremia on dibidu na marurut musian non di 37 ayat na marurut di 37 ayat 10 masa ayat 10 nang di 32 ayat na pangunopon si Jeremia on ima dibulokot tu sumur na gudang gabbo jala malisop isam jadi dilusopot do mana tu gabbo di sumur artinya dang marujung dope diturpukon si taonon na si Jeremia dak sai dope Alaniro damang doh dahinang na nahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alay nga songoni si taonon ni si Jeremia. Sa dapi bangsa Israel, dangarong na marhamubaw ni Roha, ala ni parbaritaw na uli ni si Jeremia. Coba bayangkan. Nga mati-matian ni mana mangula, ay ka sering dokan di gereja ya. Ngaluja hiya pakilala ni parhaladoy mangula di tonga-tonga ni Huriyay. Manang ketua seksi, manang ketua kor, nga mati-matian melati. Alay sudi. Dangadong namanjakon ibana di haluja unay. Hira-hira pakilalan na buhado. Hira-hira do no tarito rohat amang. Luja na iyaw Tuhan. Amang dangol na iyaw Tuhan. Ay huula pihabe sudiyo tuk suarong do na manangi honahon. Coba bayak ko na manginang noay ang hamuk ka na tua-tua di son. Mula rong masa 10 geleng mo di tonga-tonga ni keluargam. Alay no ay ngundang anong bisa 10 geleng na nakperong bitang na rumiri sobun na sumorop mati. Dang masabi 10 benwaing. Ngajago tulu nama. Dari sudia nakom munarong nilihat debata tu di basa-basahon. Sada pedang anong nabuy tartuguho manad debata. Sada pedang anong natartuguho asabuy marngolu na suman tuari na nengro. Hira-hira di rohatah do. Arong mo na panirang nirango misalkan arong na narkobaon. Arong muse na matsuatsong uluna, dang marhauzungan, dang marhot ribe, misalkan. Suli mau dang adong napas nasikop taida. Hira-hira hado di rohanta. Pasti itu terpuruk kati. Dohonotar itu ngatongan ni rohanta, amang Tuhan, ahado rusak kuin namusi. Amang Tuhan, nawado bagi aku. Ahado jabarhu na mangulu namang. Banda hutaon si songono rupa. Iora na muncul di tonga-tonga ni. Nguluta dohot hadirion ta maloro nasong ni rupa dan alaman ni si Jeremia di tonga-tonga ni nguluna. Nadamang dohot dahinang nahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alay narumikot dipikiri si Jeremia dada holat dirina. Alayahan dipikiri si Jeremia. Dipikiri si Jeremia. Hatakangon ni bangsoy dang marnabuba. Dihirim rohana do bangsoy asa marhamu baon. Makana di kontroversial do.
Dialo ibana do, manang di debat ibana do debatang. Di tonga-tonga ni ngulu nama dokon Tuhan dada heahu bersita asa gabe parmahanau di colom. Hodo mamili tahu. Alai kosong nom masih tahu no dia. Wah ya mang situ nami adong do songoni. Dada heahu bersita gabe situ au. Na dito do ruasod do au alai kosong nom mahape. Si tahu non nahwai. Si tonga-tonga ni huriaon. Wah marohanta di tonga-tonga niyo begitu. Nah namang do dai nang naulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Diuduti mamun saya di tonga-tonga ni turu bukon. Makana dia alu-aluhon ibahana maon. Ay dangatong bedonganna mangalu-alu marsirarian di tonga-tonga ni ngoluna. Marsitukar pikiran di pojok ni rohai. Di orai debatay ba na manguli. Habe, buah hira-hira manginang. Di tonga-tonga ni ngulu maka ama di sona kaina naung marhaso hotan. Hira-hira pasangan mi. Dongamu sebagas amata inata. Manang suami istri. Hira-hira buido dongamu martukar pikiran amata. Hira-hira buido dongamu martukar pikiran inata amang. Ilo persoalatan na naing masa nuaing di tonga-tonga ni jamiton na naing sigatan ta. Molodang dongamu martukar pikiran amatai. Atong tulia dua-duhonommu. Isoddo na neng taida tasigati marhite turpukon. Godang nasala mangalu-halu. Godang nasala marturi-turian di tonga-tonga ning oluna. Sa pojok-pojok ni si taunomu nang turi-turihot tudongammu. Ala yalu-aluhom matu debata. Makana mangalu-halu matu Tuhan ilopit tanganmu inang. Borak si taunomu lopit tangan ni Tuhan parguguyaw. Wah. Mula burak si tahun nomu angin sina burak si tahun nomu sodok mantu Tuhan ini. Tuhan parguguya. Olah di doko songon yang manginang pasti lubang pakilalaan. Moru si tahun noni saotik. Unang majitur sudi saotik moru si tahun noni. Lau marede mamunse. Dia deho maede ni debata nagok pakirimon. Songon ede niya ka Naomi nang kining punguanina dohon. Narwastu na kining edena mabuan pakirimon tu debata bahwa di dalam Tuhan ada pengharapan dan jalan. Ketika dia deho kamu edemu nai Allah peduli, Allah mengerti. Wah, peduli do debata itu roham sis taonom mina. Asuna kula dia deho nonate. Hera-hera peduli do debata di parukilamu. Manang dohonommu do tu debata tu hati dia doho. Ada kui doho. Tak ada kuhilan lah begitu. Hanya Yesus jawaban hidupku. Berapa baru kilaminang sengudian waing duduk di setahun murat doh geleng doh taman. Lungun roham dokon maham. Hanya Yesus jawaban hidupku. Hola Yesus do anguluaku. Hola Yesus do napaulihon ngulukon. Namaring tabereng mamuseon di tengah-tengah di turpukon. Nanaing sisigan tanta di dog. Dia lualuhos si Jeremia ma, we Tuhanin. We habangsa ni hamuliaon hati bos ya mula-mula hajong-jongan ni habadion mi. Jeremia marnida. Anggo bangsoi nunga di bagasa karamunon ay nunga di sobba kana-kanaan. Itu mulut taida di ayat 10 ayat sada bidu 10 ayat sada 1 dibereng desi nunga di pajong-jong nasida di doloki aka pamele-meleon tuaka debatasi liban bahkan nunga di jalaki hamoraon marhite-hite hajahaton dohot haguguon di pertibi ikut aku itu bahwa di dunia ini iblis bisa memberi kekayaan budo di debata hamoraon alai budo sibulis mangalian Amoraun itu makana ditikiro diujuni sibulis Yesus ahli dokon uduk mahot wau soba maau huleo pero hosudi nasa na di portibio di batu duhon di mana may mulu dipilim taida kan hera di batu duhon bon sudah visual ni Amoraun ni portibio iblis bisa memberi kekayaan bisa kenapa tidak alai persoalan na molo mamora jol malani sibulis bohado hadiriota tertarik lo hita naing do songoni hita manang boy do hita madok ang goaw nang pemamora ibana ala ni hadiriok
mardong ado sibolis do agogoni portibion nang pemarmoray bana ala ni hajahaton di dobo akka artani na pugus dohot dirampok sude akka nasubagian na manang didok may di bahasa Batak nung nga dihorus ya turuni rere ang guaw di bagasan di batado ang magkirim tung nasujadi dais tangakku Tuhan moraun mardongan hajahaton. Amen. Ikudokonong muri amang tunga-tunga di gulong. Alania hamoraon na mardongan hajahaton. Didok may di ayat na pasapuluh sadahuni. Songo manuk karangat do na mamudup popira akan naso pinirahon na. Songo nido halak na papunguhon arta siyan naso siadalan naso turut. Kan begitu ya. Songo manuk na mamudup manuk karangan na mamudup pun ayam hutan. Alana mulu ayam hutan manuk harangan olo do dipuduk pun naso pirana. Olo do sipata pirani lali do dipuduk pun ibana. Dak pirani manuk. Jadi papungon artas yan naso turut di parsitongaan yak kaarina setengah umur dia akan mengalami bencana dalam hidupnya. Jadi unang papungo arta siyan naso turut amang inang. Papungo ma arta siya dalan natingkos asa unang dipudian nyari di parsitongan ning ulum sahatu sudut di pudim gabi dohot mangai manang humasusa alan yulaon nasuhum natapatu paritong-atongan ning ulum termasuk mahamuraon mardongan hagugo ni sibulis. Nadamang dohot dainang naulungan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus magihut mangusaydung dialu-aluhon ibana didok maale Jehovah hodo pakirimon Israel saluhut akan manadikon ho gabi tarurak akan namar balik siya nau ikut tarsurat kuarna tutano sebelum niturpukon di 10 pitu ayat na papituhon 1 ayat na palualuhon nunga didok si Jeremia martua mabawa na magkabiari na marhapo sa tu Jehovah jala Jehovah hapurusan na dibain didok kamang inang muluboy ta jahazo ayat pitruhot ayat 2 laos paguguhuk kita di tonga-tonga ning ulunta Jeremia 10 pitu ayat pitu sahan rodi ayat na pawaluho didok disi sada 20 di akan dapon alai martua mabawa na marhaposan tu Jehovah jala hapurusan na dibahan tudos do ibana tuhau na sinuan di topi ni batangay jala majarar urat na dilabung ni batangay jala dang mabiar ibana maloro hamohopon jala toktong rata bulung na jala dang olo holsoan ibana di tahun har-haron jala dang macohot barbabuy. Alangkah indahnya hidup tinggal dan berharap di dalam Tuhan. Ulinai HP molo mangolu hita marpakirimon di bagansan Tuhan ini dok masangok kau di topi ni batang aik. Molo marhaporusan tu Jehovah. Dang marpacohot marpabuwe terus mengeluarkan dan menghasilkan buah-buah kebaikan di tonga-tonga ni ngoluna. Dang adong istilah kasih musiman. Adong doholong musimak kan? Apalapas las rohana bayi traktir dongan mulu suku rohana ipakulingi pedang dongan naon kan begitu ya ido holong musiman dang masa songoni halak na porsia namar pangusadia tu Jehovah alai terus do hadeng ganon haulion ruar siat tonga-tonga ning union dang ditampil honon aga roha-roha najat jaladang ngoloon buhini marharikut alani situasi wah hira-hira di liling buhin inaton noaing keriput sian cemerlang. Atinang, di tengah-tengah di bagas, mulai berkamu kain akon, roma kan ako binering musay. Ulo si pato liling buhina, keriting sian, siya bagak manang, lamis idaw butikan begitu ya. Ala niya, nakiningan ala pakirimota, tergantung tu situasi. Jala iman kita pun kadang situasional. Mulu di pasu-pasu, puji Tuhan, haleluya. Mulu dang ipasu-pasu, nabuaman yang sabar ni bahin. Jadi selalu mula-hula, udang situasional, berpengharapan kepada Tuhan itu enggak situasional. Tetapi manangah HP na masa, las ni roha arsak pe, tiopoku huna basa namar holong roha pe. Saya akan pegang Tuhan dalam penderitaan saya. Nah, iba natahida di bagasan nombason, ay hodo pakirimon ni Israel saluhut akan namadiko ko iko gabi tarurak cepat atau lambat orang yang jahat akan menerima upah dari kejahatannya
lebat manang laliling, jaloon niyak kabar jahatido, ubani hajahaton naim. Jadi ulang pola, lu jahita pay may mahoni. Alay tabaradi madirita makirim di debata, terus marlas ni roha, terus marsinodang, songon hau na ditanom, di topi ni batang aiki. Ala buah, ala dong sumber na memberi tenaga inspirasi di tongga-tongga ni ulungan. Na masuk kita muse di ayat na pasal 10 ni. Say homa pamaluma wale jahuba asatung malum huhilala. Ahasi pamalumod di Jeremia. Di dok muse, say homa mangurup yau. Aha persoalan ni si Jeremia. Nakini nga tapapatari. Hamalumon ni si Jeremia, imana depresi. Ngasahat tu gangguan jiwa, paranoid dia telah berpikir tentang kematiannya. Padahal pemegang kematian dan kehidupan adalah Tuhan. Di batado, si tiup hanguluan dohot, hamatian. Alay nga dipikir ibana, mati do ibana non alani. Jol mana na yung mangago ibana, dong asahutana. Bahkan musia dong do petahi dia 37 yan non, ibana na yung dipamati na yung diago, dia nagubangso, sampai diurupi Raja Josakim. Na damang dohot dahil nang nahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, homa na pamalumaw, jiwanya remuk hancur, nung ngamatsay borat, si taonon manang buhay do bahasa di bahasa Batak, nga sa pehera na lalain, pakilalaan ni si Jeremia. Hata lalay do dong di Bibil, dangarong di si istilah gangguan jiwa, hata lalay do bakya. Alani nga hayra na lalay, bepikiran na nga godang be pikiri rangap be pamikirion na nung gabi lom susa be nga merbada be di pikiran nga sipatan di debat ibana debatan di tonga-tonga di pikiran non alani si tahun non alani hamau non jalan mari itu jami tahun deng dohono ko manginang Anda percaya kepada Tuhan porsea ho tu debata dada gabi asau nang adong si tahun non alaya samar gugu do hita manaun si tahun non. Oh kan sering terbalik kita, datang ke gereja supaya tidak ada masalah. Padahal kalau orang lari, kalau orang moloneng dang bermasalah, kalau cari dona super masalah bertibion. Isi dona super masalah manginang. Nah sorong masalah na di tengah-tengah niya sa Indonesia mah. Kalau cuma mana mati dona sorong masalah na. Selama mangulu hita pasti dong masalah dohot parukilon. Alani ido dang tangyak konot tadi tonga-tonga di ngoluk Tuhan unang marok si tahun di ngoluk kudahong alani do sahalak na marguar Jacob penulis buku di dok ibana saya tidak berdoa supaya Tuhan mencabut kerikil-kerikil tajam dari jalan yang saya lalui tapi saya berdoa supaya Tuhan menguatkan telapak kaki saya supaya saya mampu berjalan di atas kerikil-kerikil tajam martangi yang doa asa di pargogoy de bata patu mardalan dina robot dina mardakok tuat di hamaolon dohot di hasusaan dada hutang yakon asa di salpuhot de bata sudi si tahun ini unang aduk si tahun di tonga-tonga ni uluku ay si tahun ini piarong kulapatan na ay dang adung ulaw ni de bata na sumar lapatan na namang dohot dahil nang nainahulungan hoda pamalumaw ni na terganggu jiwa na ternyata manginang na nihahulungan di bagansan Tuhan Yesus Kristus mula si Jeremia mengalami gangguan jiwa di kuari paranoid na kining hira-hira buado di Indonesia masalah gangguan jiwa manang halalainon di tengah-tengah ni hajol mau data ni WHO tahun 2010 itu 2022 ternyata orang Indonesia ini 20% mengidap manang digolongkan mengalami gangguan jiwa 20%. Jadi mau dihitung di angka tahun ini, 220 juta di perhitungan ini, masyarakat Indonesia berarti ada 54 juta sekian. Masyarakat Indonesia tergolong ODGJ. Bedakan ODGJ dengan gangguan jiwa ya, sakit jiwa. Ini bukan sakit jiwa, tapi gangguan jiwa. Depresi berat itu termasuk gangguan jiwa. Fobia itu adalah gangguan jiwa. Trauma itu adalah gangguan jiwa. Tetapi sakit jiwa ima disebut dengan gangguan jiwa akut. Schizophrenia bipolar, dohot lanakan asing ima horong ni. Alai horong ni gangguan jiwa do, sakit jiwa. Artinya itu hanya muatan terbagi. Nah damang dohot dahil nang nainahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus,
54 juta sian masyarakat di Indonesia adong na gangguan jiwa. Kira-kira mungkin adong ruas di gigabidi sih? Saya kira ada. Makanya Anton Boysen di tahun 1860-an sudah menulis buku tentang gangguan jiwa. Dan dia katakan kepada gereja, kalau ada jemaat yang patah kakinya, nguladong jemaat na ponggol pakna, laudo huria manikir dohot mangaleon gugutuson. Alay muladong jolma na ponggol parrohaon na. Putus harapan. Manang masuk ke gangguan jiwa. Adakah gereja berbicara tentang dia? Dia disingkirkan. Bahkan sudiru pe mangaleayon, mangalean buli tu son. Ay kinata tong sianu punga ngeritik. Badang mungkin dang doh imana? Ritik. Karena kira-kira begitu. Karena data memang kita melihat bahwa orang yang depresi, orang yang mengalami gangguan jiwa, kalau dia gangguan jiwa 14% sampai ke 18% anak-anaknya akan mengalami gangguan jiwa. Kalau dia pengidap gangguan jiwa. Jadi anak-anaknya 16% sampai 80% itu mengalami gangguan jiwa. Itu penelitian yang dilakukan oleh ahli kejiwaan. Saya enggak tahu ada ahli kejiwaan di Sina Manginang. Mulu salah pendapat ton dikritik begitu. Tadi itu yang buku yang saya baca. Mulu pia dong, nabui makritik kanun silahkan enggak apa-apa. Nah nahui dong, neneng alena yang dahonokku berhiti-hiti jami tahun. Di tongah-tongah ni turpuko na Manginang. Di dok ukacik do naponggol roha nagotap hadirion manang parrohaon. Manang lidok maun naponggol manang patah jiwa sian na patah hati, sian na patah pat. Alana molojol maka kehilangan mengalami gangguan jiwa manang sampai tujuh gangguan jiwa berat, dia kehilangan masa depan. Di berusaha pedang di jalo, di dia pedang di jalo. Ala yang kena ponggol pat itu masih bisa kerja di mana-mana. Itu lebih sakit. Alai buado gereja berbicara tentang ini. Buado si Jeremia on na mengalami gangguan jiwa di tengah-tengah ngoluna. Tagamo do hitan waing song si Jeremia. Adong paru kilo di tengah-tengah ngoluta, adong tekanan si tengah-tengah di keluarga, bahkan mungkin suami amat tadi jabu mabain tertekani nanta. Bahkan mungkin anakon sifatan yang terlibat tu narkoba mengancam di tengah-tengah ngolutong. Bahkan adong noain di zaman sonario begal na taida, mungkin doon mabay bobono sakit di tengah-tengah ngoluta. Huy-huyon akan atoras dan mula geleng jam 10. Kita bertanya-tanya, hati-hati. Sutung naung dirampok begal. Sutung naung buado di dalam begitu. Alan itu namang doday nang naholongan banyak tekanan jiwa yang kita alami. Godang to hamaolon di parrohaon di jiwa taon nanaing sisigatan di tongah-tongah di turpukon itu makana tahi da turpukon damang doday nang masay uli di dokibana dong. Ida ma akan asida madok tuau di dia do hatani jahubai. Wa roman yan nuaing alayang guau. Dang husosok ton gabe parmahana menghitoko jaladang hu halomohon ari na marjiai. Hodo botosa. Baru dianyat nabasa pulupidon unang tunggabe hasong gotok ko diau. Hodo haporusaku diari hasusan. Dalam depresi mua Manginang panggil Yesus. Di bagasa si tahunan ming, di bagasan paru kilon ming molo terancam ngolum. Jauh ma Yesus. Itu makanya Serene Jones di teologi en trauma di tahun sadasio nomor dia menuliskan itu. Di gimana di teologi en trauma ini ditulis di tahun 1800-an dia katakan itu gimana di sini. Ketika orang tertekan jiwanya karena situasi kehidupan, mulai dong setahunan bangkrut perusahaan, anak kona bahkan makan atau keuangannya lagi kolaps, pastikan terganggu di jiwa, mau lumudum. Di dia do bayenon, do bayenon solusi nion. Serene Jones mengatakan healing imagination. Lalu pertemukan dia dengan dohon seliramu anugerah Kristus dalam Roh Kudus. Maka pertemukan dia dengan itu. Pajupahon madirim dohon Yesus marhiti-hiti hamai. Marhiti-hiti hatana,
marhide-hide edena. Mula marede hita di tonga-tonga ni guluta. Mula dong naburak si tahun. Mula dong si tahun. Si batakan mulut edehon say hutagam du tuhaku. Mana naropat daun ni bulu ni ditiki marsai tita tedehon. Saya hira na tarapul du hita. Jala itu mapergugui kita. Alani jol mana berharap tu debata. Dia punya daya lenting. Jadi mula dong do pakirim otta tu debata. Mulu tikos do hita marhapor siaun jala makirim tu debata. Di guari may dak songo strawberry behita. Wala didegi terlecot. Alay songo bulan na marisiangit do hita. Lam di tedang gugu, tu ding misalkan. Lam gugu mulak. Mantul bulay. Alani ijo laman na marpakirimam tu debata. Songo bulan na kiring do. Adong daya lenting na di tonga-tonga ning uluna. Maka persoalan-persoalan akan dia desain persoalan itu. Gawe di desain ibana do persoalan ini. Lam patoguhon pakirimon na, lam to batoguhon haporsiyaon na tu di bata. Itu makanya namang doho dainang na naulungan, namang ihut duson, nang doho nota marahiti-hiti jamiton, pakirimoni, na nang berengota marahiti-hiti jamiton, didok may songon na pinasahat ni si Jurgen Moltmann, di tonga-tonga ni pardalanan ni teologi na surat na, yaitu teologi of hope, teologi pengharapan, tahun 64 di parsorang ni Gigapi. Di surat ibana ma teologi pengharapan non, didok ibana ma pengharapan bukan sekedar optimisme, tetapi keyakinan bahwa Allah turut bekerja dalam sejarah untuk masa depan yang lebih baik. Dakolan optimisme pakirimoni. Alai haporseaun dohot hatuguan posni roha doi di tonga-tonga ningoluta natok tong do mangula debata di pardalanan ningoluton lau manugu hita tuhadeng ganon. Itu makanya Rom 2 ayat 20 kita tahu sekarang bahwa Allah turut mendatangkan kebaikan untuk bagi setiap orang yang telah dipilihnya sejak dulu. Bahwa Allah turut mendatangkan kebaikan. Ingat mamanginang. Borat pe setahun umuh sadarion neng dohonoku tuaka persoalan-persoalan. Baik mahasiswa kalau ada bebanmu di tonga-tonga nih studim sonari. Katakan dalam hatimu, Tuhan walaupun ini sulit, tapi aku yakin Tuhan sedang menata yang terbaik untuk hidupku. Amin. Wah, magajaku jamitakon, asa huru sautik. Damang doho denang naulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus, imana mangihut na tayo na kineng, di tonga-tonga ni turbugtang, di bagasan tikion. Maka naneng taida di tonga-tonga diturbukon beberapa orang, kebetulan kami kan melayani Abang Idang, rekan satu tim dengan pendeta Jaharian Sunsar lagi mantan purus GKBS. Kami mendampingi beberapa orang jemaat-jemaat yang mengalami kadang gangguan jiwa, dan ternyata banyak dari gangguan jiwa itu yang bisa ditolong dengan memberi hope, pengharapan kepada mereka. Karena orang gangguan jiwa pada umumnya kehilangan pengharapan, harapan hidup, gak ada. Makanya bunuh diri. Maka dikatakan dalam penelitian itu 50% dari yang mengidap gangguan jiwa akan jatuh kepada bunuh diri. Jadi mulai 54 juta nak kening na gangguan jiwa, berarti 22 juta dimungkinkan itu akan bunuh diri. Kira-kira begitu analogi mereka, begitu analogi buku yang menuliskan itu. Jadi untuk memberi harapan ini supaya dia pulih, begitu. Maka gereja harus memberi harapan kepada jemaatnya. Jadi moloroga rejon manikir na marsahid, leo maharapan. Sabar mahu, adong do Tuhani madongani. Amin. Adong do Tuhani mangapuli roham, adong do Tuhani madongani. Unang pula di patorang, akala medis tu ibana, lamu stres ibana no, begitu. Sepatakan na berkunjung tu gereja ni patorang, ainggo dan narahai dah di sodo malum, usung na bingung gimana. Gak bilang makirim be ibana malum di rumah sakit di dia mana di Bareso begitu. Alangga sudah mana warhon nasa kecanggihan. Leo mau pakirimon, saya di paturu debata madalat dah gitu. Ramoti Tuhan mau begitu. Nah, mari kita lihat itu amanginang na hulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Saya kira jemaat-jemaat kita banyak yang terpuruk dalam jiwanya.
Dan banyak kita temukan itu. Tapi tugas gereja adalah harus menuntun mereka healing imagination, penyembuhan dalam visualnya. Maka ibadah gereja itu harus mampu menembus level jiwa. Afeksinya harus ditembus. Khotbah itu juga harus menembus level afeksinya. Kalau boleh sampai spiritnya, supaya dia mengalami penyembuhan, pemulihan dan pertobatan. Amin. Martangnya kita. Mau lihat Tuhan di hatam na kubike kami di bagasan bason masay tiur parsorion ni si Jeremia di papatar marhite hite turbukon na babonong sa niba na holsoan di tunga-tunga ni goluna. Alan ni si taon dohot pangotak niya ka naman sa na martahitahi na mago marpuri-puri mago maradupon goluna. Alay dada gabi gotap pakirimon na maradupon de bata manogtong de ba na mandok. Hodo Tuhan hapurusaku diari hasusaan. Toto sa hali Tuhan bahat no di tonga-tonga namyon na marukil di tonga-tonga ni ngudun. Adong day parukilo na alani ekonomi, alani anakon, alani pasangan suami istri, nang songoni dohot ang kahobar malok, adong do na marukil alani para sa hito. Alay, hata ni debata marahiti-hiti si Jeremiah mandok, debata dong, hapurusan diari hasusaan, ido pakirimon nami. Makirim do kami, ya hasusaan, hamaulon para sa hiton, si taon ni, marhauzungan doy, jalam molo porsiya kami, hauzungan na hapatian na, imalas ni roha, dohot parulupulupon. Atong pinuji magwarmu, alituhan di banta, di bagasan sa luhut na pardalanan ni Huriam, tarlumubi di bagasan ng basumsi. Ingoton namin magkadongan namin, o baratuang kabarita ni Huriam, dinanaing marsakap marbagas. Di ba tama na mga romoti, dohot na masumasong, sakap na uli dito nga ni Huriam, burung ni Huriami, nanaing marsakap marbagas. Asa toktong tutunan sida, gabi rumah tangga na manguluin siya hubang. Naksongoni diang ka ruas ni Huriam na di bagasan para sa hiton. Uwato hamin jalaw ka po si Hamido, dang mago pagkirimon nami Tuhan, hodo pad daw ni bunun. Daw ni manamarsahit, daw ni namahiuroha, daw ni managali, jalatugo ma, akan nalilong mulak tudalan na. Asa marsangap guwarmo, dito nga tonga ning ulo ni Huriam. Di bagasan Kristus Jesus, jaloma tangyang namin. Amen. Tapuji Tuhan tang, marhiti ende pujian siyan korama.
Merede hitang siap buku di nomor 200 sada ya sada tambah dulu. Nama Tuhan serela di dalam hutu nada, sian nurga idoro, surga iduro, ihapor seaku, nama hoton padalaku, nama Tuhan kaki saat kau di surgoi marsinon dan boton ibadah kawaton sadari tangadoran nama bae naksona makirimon nirohaku imasian demataku atiuron nalaki ubadua kicangi Atani di bantah nagebi ujahan dihitang lau bacahatun pilihan Tuhan sauni di matang. Imana tar surat di Matius biduono mayat na patuluhon sahan rodi ayat na paumanton songonon madidog. Asa jupa dilihog ko siyansi unang mapula di boto tangamu si habirang nanilehon di tangamu si amon. Asa buni aka ansini roham. Jadi baloson yang mangmu na marnida na buni imai tuho. Itu sahat ni paduhan ita pan sahat mang peliatam.
ring mahita jongjong. Tabasahat mapilihan tatwadupan di debata martang yang mahita. Ali debata aman namin na di banua gizang di perhatobod rohanami dun siya nuduk ni rohanami. Kodo mual ni nansa uli bansa na mauli utus. Di sohon hupasahat kami do pilihan hamulation nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu mapilihan nami yun asagay bidalan panidangiyon. Para sauran dohot ulaon asini roha di huriamon. Bahay mangulo namin kay pipilian na ho barit tulo mo lirohan. Jala para siduhot parohon haran sa mo. Holong hasito nga dohot hadamyon mo di sandok portibyon. Bukay marohan namin marakite-kite tondim. Asa sa doktong madok mauliyate tuhong. Di bagansan kuwar ni anak mo. Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Sudehu pasatu Ale ama namin na di banua ginjang, say binurbadia maguarmu, say roh maharanson, say saud malamoniroham di banua tungon sungunan di banua ginjang. Lehon madihami sadarion haguluan siapari, si sama dosa nami sungun panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan, una kami tugihon tu pangudjunan. Palua mahamisian pangagong. Hai ho puna raja na hinahulungan ni Tuhan Jesus Kristus, jala homong pasu-pasu siya Tuhan de bata amatam, jala mulak mahamu di bagasan dami. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de bata mahamu, di sodako Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana bidahamu, di dopako Tuhan de bata mabuhina Tuhamu, jala di para sahorohom madamena tutod di munabing.